Pamiarsa, Balai Besar POM BB POM Kota Denpasar nglaksanayang intensifikasi pengawasan pangan nyanggra Hari Raya Galungan miwah Kuningan ring pasar tradisional Pasar Badung. Tetujonnyané antuk mastikayang produk-produk makanan, janganan, ulam, tur sarana upakara sané lianan aman tur bebas bahan berbahaya. Intensifikasi puniki maprakanti sareng sawatara sektor utawi OPD sané mapaiketan sakadi Dinas Kesehatan, Dinas Perindustrian dan Perdagangan, Dinas Ketahanan Pangan dan Perikanan Kota Denpasar, miwah Perumda Pasar Denpasar. Anutin saking seseleh ring pasar tradisional salami warsa 2023 ring pepitu kabupaten kota inggih punika Denpasar, Badung, Bangli, Gianyar, Tabanan, Klungkung miwah Karangasem, sampelnyané sampun kaambil tur kauji antuk 568 sampel makanan siap saji miwah pangan upakara. Kapanggih 58 pangan utawi sawatara 10,21% sané madaging bahan berbahaya sakadi formalin, boraks, miwah rodamin B. Anutin seseleh ring pasar tradisional Denpasar, sampel sané kauji wénten 125 sampel makanan, raris kauningin pangan sané madaging bahan berbahaya 24,8%. Madaging rodamin B 12,8% ring terasi curah, kue abuk pink miwah emping pink. Madaging formalin ring teri Medan antuk 11,2% miwah 0,8% kerupuk madaging boraks. Rauh mangkin saking 30 sampel pangan siap saji sakadi sané kauji ring Pasar Badung, rauh saking terasi, teri, bumbu rujak, jaja uli, jaja begina, kerupuk beras, kue apem, kue bolu, ikan kering, miwah sané lianan nénten kapanggih madaging bahan berbahaya. Dadosnyané ajengan sané kaadol ring Pasar Badung sampun nyangkepin prasyarat keamanan pangan. Kepala Balai Besar POM Denpasar, I Gusti Ayu Adi Artapatni maosang, parikrama inucap sampun raja kamargiang olih BPOM Kota Denpasar, nyanggra Galungan miwah Kuningan. Galahé mangkin, konsumsi jaja upakara miwah produk makanan sané tiosan kapastikayang nincap. Punika mawinan BPOM Kota Denpasar nyelehin keamanan pangan antuk maprakanti sareng pasar sajebag Bali. Hari ini kita bersama-sama memonitor kembali sampling. Ada 30 sampel yang kita uji, jenis-jenisnya yang kita curigai ya, tidak semua. Kalau udah warnanya putih nggak mungkin dong ada pewarnanya kan, kinten. Jadi yang warnanya norak, yang warnanya merah itu kita sampling ada 30 sampel. Kalau yang formalin, sudang, ikan-ikan kering nika ya. Ya dulu cumi, cumi basah nika ya dulu positif formalin, sekarang sudah tidak ada. Teri Medan sekarang sudah tidak ada. Jadi 30 sampel yang jenis-jenisnya antara lain ada sudang, terasi, jaja uli, jaja begina, kerupuk beras, untuk curiga boraks ya, kerupuk teri, ikan kering, kemudian apa, gerago ya, udang-udang kecil-kecil kering nika, bolu kukus. Nah, itu kita lakukan pengujian terhadap bahan berbahaya rodamin B, metanil yellow yang kuning, rodamin B merah, formalin dan boraks. Jadi astungkara puji syukur hasilnya semua negatif. Paiketan dané ngwewehin, pamréntah angga usaha saha krama maprakanti antuk nes kawéntenan bahan berbahaya ring pangan sané kaadol ring pasar, warung, toko, miwah sané tiosan, santukan kaamanan pangan wantah amongan samian angga. Bunga Widrayani, Bali TV.